Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman mahasiswa, kali ini kita berjumpa pada sesi kedua. Pada sesi pertama, kita sudah belajar tentang perkembangan dan aspek-aspeknya. Nah, pada sesi kedua ini, kita akan melanjutkan materi, masih tentang teori dan prinsip dasar perkembangan, namun kita akan belajar lebih spesifik lagi, yaitu terkait teori-teori perkembangan manusia. Nah, materi ini bisa Anda baca pada buku materi pokok modul 1 kegiatan belajar 2, mulai dari halaman 1.22 sampai dengan halaman 1.38. Adapun tujuan dari perkuliahan pada sesi kedua ini, mahasiswa diharapkan mampu menjelaskan pentingnya mempelajari perkembangan peserta didik, kemudian mampu menjelaskan persamaan dan perbedaan teori-teori utama dalam perkembangan psikologi. Nah, kemudian pada sesi kedua ini, Anda akan belajar tentang teori dasar perkembangan, misalnya teori psikososial Erikson, kemudian teori konstruktivisme Piaget, berikutnya teori sosiokultural Vygotsky, selanjutnya teori belajar sosial Albert Bandura, dan yang terakhir sistem ekologi Bronfenbrenner. Materi selanjutnya tentang teori dan prinsip dasar perkembangan dapat Anda peroleh dengan cara yang pertama, Anda bisa membaca modul 1 tentang pengenalan teori dan prinsip dasar perkembangan. Kemudian Anda juga bisa mengikuti kegiatan diskusi secara aktif. Selanjutnya, Anda juga dapat membaca materi inisiasi yang ada pada kelas tutorial online. Kemudian, Anda juga dapat mengerjakan tes formatif yang terdapat pada BMP dan kelas tutorial. Bagi teman-teman yang belum memiliki buku materi pokok versi cetak, Anda dapat membaca BMP versi digital yang telah tersedia di ruang baca virtual perpustakaan digital Universitas Terbuka pada laman yang telah tersedia. Baik teman-teman, semangat belajar ya. Sukses selalu.